Et ass net ëmmer einfach gutt Entscheedungen ze huelen. Wann eise Bléck erliicht ass mat der Luucht vun der Wourecht, kënne mir de richtege Wee gesinn. O Här, mäi Gott, Luef an Dank sief dir, well s du mech op déi grouss Strooss vum Kinnekräich geleet hues. Du hues mech op dësem richten, wäitreechenden Pad wandele gelooss. Meng Aen hues du erliicht duerch den Ubléck vun dengem stralende Liicht. Mäin Ouer hues du d'Lidder vun de Vigel vun der Hellegkeet lauschtere gelooss, a mäin Häerz ugezunn duerch deng Léift ënner de Gerechten. O Herr mein Gott, Preis und Danksagung sei dir, denn du hast mich auf die Straße des Königreiches geleitet. Du lässest mich wandeln auf diesem geraden, weitreichenden Pfade. Du erleuchtest meine Augen durch den Anblick deines strahlenden Lichtes. Mein Ohr lässest du den Liedern der Vögel der Heiligkeit lauschen. Mein Herz ziehst du an durch deine Liebe unter den Gerechten. O Seigneur, o Seigneur, grâce te soit rendue. Tu m'as guidé vers les grands chemins du royaume. Tu as permis que je marche dans ce sentier droit et long. Tu as éclairé ma vue par la contemplation de la lumière. Tu m'as fait écouter les mélodies des oiseaux de sainteté du royaume des mystères. Et par ton amour, tu as attiré mon cœur parmi les justes. Ô Seigneur, ô Seigneur, grâce te soit rendue. Tu m'as guidé vers les grands chemins du royaume. Tu as permis que je marche dans ce sentier droit et long. Tu as éclairé ma vue par la contemplation de la lumière. Tu m'as fait écouter les mélodies des oiseaux de sainteté du royaume des mystères. Et par ton amour, tu as attiré mon cœur parmi les justes. Ó Senhor meu Deus, louvores e graças a ti por me haveres guiado ao caminho do reino e permitido andar nessa estrada reta e longa, por haveres iluminado meus olhos pela contemplação dos esplendores de tua luz, e por haveres inclinado meus ouvidos às melodias das aves de santidade do reino dos mistérios, e atraído meu coração com teu amor entre os retos. O Lord my God, praise and thanksgiving be unto thee, for thou hast guided me to the highway of the kingdom. Suffer me to walk in this straight and far-stretching path. Illumine my eye by beholding the splendors of thy light. Incline my ear to the melodies of the birds of holiness from the kingdom of mysteries, and attracted my heart with thy love among the righteous. Abdul Baha.